Asgus hadden de Humortke complex, Hakas Republika de Nimes, Honjig Rigonerende als de in Arthur Sanende. En de Sovjet-Sajuzen, Ekip Materenen, Michail Chibadaeften, Paze Pavel Popoften, Bustare Trokozulgan. Pterkskude, Ashte, Shaje Atrjenen, Snipernen, Omze Jazobschan. Eduk Til Togonjalaren, Mater Stenesnenier, Unetin Tanak Kirishlepsche. Kizek Shalazalarde Arlaschaner, Tikshirdan Broladep, Politica Repressies na Havalganer, Eduk Undulban. Inkurendre Togs, Asgstage, Sja Commissariat de Pastra, Sjage Parp, Chustostaren Pirsilgan, Sjajlernen Atare. Hare Granit Plitalarde, Ekamun, Ikejus Azrekeze, Humortalgan. Sjepu Togs, Amda Tozlagalach. Телек стезеглер амда барша. Күн идих неметен үчүл жашканын менсер сыгытырткандар жоктучулар что кем Таначаков, Алексей Степанович кызыт что бу списокта жок болмунды. Неме анары пер келгим күрөгө же сыныктагы сыныпта жок бол. Амыл кызын атын тоже кирги кирих болсо неме списокка. Ул 9 башта жепсин жылдын сай. Пүл Илбек Шингстың шитон писчылы тексі қазынады алғым танықталыр. Кемнеңлігі тоғыстар прай муниципальный бөтіштерді бірші. Асқы сайманың ұстық паста ол танығылы күнге одыр шадың айланып, ибді үрен кізлеріне құмыр қылапсаларға бөгін түтші. Андығылар саны 3700-ге шетші. Пір кізіде хайық шоқ қалбызын тіп, пішік айбық газетізінде сығарылған. Күніңде сай ол сан қосылшы. Туған жағынары келіп, ұлғыларының атары пырбы шоқ бөтіп көрпарып селер. Азынады санын сқостыры прайтоқстыр 300 мүн салковайға балылған. Намбеге сананды кіздір ақтары қостықынды шетпісті неметченіз. Анары біз мұнтығы неме етіп сқыпсы бұл жонға айлынғыпсы. Шот администрация деп азылған. Анан кем қанжыдың полысы болыр ақшыны. Олар амужы неме пешелір. Анты ам прежде всего мастер хостел варто было, хотя вот эти не мы пугирах там сгбалах захчев. Ша ветеран народан, паза шадан, айленман, матерлардан атаре, пазлган плиталар, хости турлар. Улардан пьюзе хрых чалба 30 сантиметр болар. Полган индале онике ат. По ондайнан асхас сириндеги шон, илбек шингсте шахдатхан прай сир сожаларан арлап улулап хумарт клапсалар.